jagat ki jam pirain jagat wis bengi ya Mas ya enak lah nongkrong nih saya temku padak lambi ijone wong loro pada jadi ini sariteme gini rumah tangganya Kang Edi karo Mimi Edi ki sakinah iya adem banget ya mulane ga rukun-rukun tekan tua ayo ada saritem di sini jangan di mener-mener sindur rambut sampai mengsor supaya kakangnya seneng ning omah katone anteng aja sampai demen sarita coba telengan tobat tadi kini kebeli nuker beli Bapak Edi ki duit dibodohan kabeh ya Allah no Bapak Edi sayang posisi kita mah deg-degan bahkan apa di duit pirang-pirang tadi kini lagunya saritem sing sehat-sehat konon pengen rambut lurus dibonding bedak empoknya tuku maning supaya katone bening ning lagi dipandang bening angger dolanan ning randamani Bapak Edi saritem endi je Mas atur nuhun Bapak Edi duwe laki ganteng gawe larang weteng sering pisan digawe puyeng ning omah beli anteng Bapak Edi ibu aja yang ngirim ini joki beli mikir anak wis gede rega dapur larang kabeh arep kapan kakang elinge mari dolanan wadone ingetan ning masa depan jangan nutugi nafsu setan pengen rambut lurus dibonding bedak empoknya tuku maning supaya katone glowing ning rabi lakine bening angger dolanan ning randamani Bapak Edi mana lagi nih udah sawernya udah ibunya belum ibu jaluk saritem lagunya bisa ambil saritem ya bangga Bapak Kadus duwe laki ganteng gawe larang ning weteng sering pisan digawe puyeng di omah beli anteng tiara nada mangga Pak Edi ditunggu lagi dong beli mikir anak wis gede rega dapur larang kabeh arep kapan kakang elinge mari dolanan wadone ingatan ing masa depan jangan nutugi nafsu setan pengen rambut lurus dibonding bedak entoknya tuku maning supaya kakangnya seneng dipandang yang lagi bening angger dolanan ning wadon maning terima kasih Bapak Edi alhamdulillahin senajan